Mơ̆ng anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn kơmơi anai lĕ hmâo mơnit mông kiăng dah đĭ mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh tơlơi hơdip Yuan. Ƀing kơnuk kơna Hà Nội kơ tơlơi ñu plư kơ čar tač rơngiao kiăng tŭ jum tơ ñu. Yua anŭn ră anai lĕ ih ƀuh laih tui Tô Lâm, Tổng thống Donald Trump hmâo đĭ bruă anai lĕ hmâo dŭm čô tlâo čô ră ñu Phạm Minh Chính, Tô Lâm. Laih dơ̆ng Ngoại giao Việt Nam hmâo tơlơi bơni, laih dơ̆ng kiăng čĭ kiăm nơ̆ rai kơ čar Mi, yua tơlơi phui ƀơ̆ng hiam klă ñu lĕ. Yua anŭn hrơi tơm brơi, blan tơm dih ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu hil pơmă Tổng thống Trump, tăp năng ñu kiăng kơ đảng Dân Chủ, ñu kiăng, ñu ƀu kiăng kơ đảng Cộng Hòa. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, ñu yua dŏ theo hướng jing. Anŭn ñu ƀu thâo nơ̆ng ngă ôh, tơlơi anai lĕ, ih ƀuh tui hăng mă bruă ông Tô Lâm anai lĕ ñu quyết kơ ñu pô kiăng plih čưh hĭ đảng kơ ñu. Tơlơi yua đảng hăng tơlơi gêh gal. Tơlơi jăn nuih. Mơ̆ng pă ñu ngă anŭn yua dah Tổng thống Donald Trump tŭ ơm bit hăng kơ ñu, laih dơ̆ng kiăng đĭ piar, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Mơ̆ng anŭn Tổng thống Donald Trump kiăng djru kiăm sang ông Tô Lâm ngă bruă công ty prong lĕ brơi sa boh sang. Anŭn kơmơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video, bruă ruai, anŭn ƀă. Chủ tịch nước Lương Cường và Thủ tướng Phạm Minh Chính hôm 21 tháng Giêng gửi thư chúc mừng nhân dịp ông Trump chính thức trở thành Tổng thống thứ 47 của Mỹ và tin tưởng với sự lãnh đạo ủng hộ của ông Donald Trump, quan hệ Việt Mỹ sẽ tiếp tục phát triển vững chắc trên cơ sở nguyên tắc tôn trọng độc lập, chủ quyền và thể chế chính trị của nhau, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển bền vững ở khu vực và trên thế giới. Năm nay, Việt Mỹ kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 2 năm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, theo VN Express. Cùng ngày 21 tháng Giêng, Phó Chủ tịch nước Việt Nam Võ Thị Ánh Xuân gửi thư chúc mừng tới Phó Tổng thống Mỹ J.D. Vance. Ngay sau khi ông Trump giành chiến thắng trong cuộc bầu cử hồi tháng 11, ông Lâm, ông Cường và ông Chính cũng đã gửi điện chúc mừng tới Tổng thống đắc cử. Sau đó vài ngày, ông Lâm có cuộc điện đàm với ông Trump để trao đổi về quan hệ song phương giữa hai nước. Trong cuộc điện đàm này, ông Trump nói rằng ông coi trọng quan hệ với Việt Nam và hợp tác kinh tế giữa hai nước. Dù Việt Nam được cho là hưởng lợi lớn từ cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung mà ông Trump phát động vào năm 2018, nhưng các chuyên gia kinh tế và tài chính cho rằng Việt Nam giờ đây là mục tiêu của ông Trump khi chính quyền mới đang phát đi tín hiệu rằng họ sẽ bịt chặt những kẽ hở như việc các hãng chế tạo của Trung Quốc sản xuất ở Việt Nam để xuất sang Mỹ nhằm tránh thuế nhập khẩu. Gia đình ông Trump đang có thương vụ kinh doanh tại Việt Nam khi tổ chức Trump đang hợp tác với tập đoàn Kinh Bắc để xây sân golf và khu nghỉ dưỡng trị giá 1,5 tỷ đô la tại Hưng Yên, quê nhà của ông Lâm. Giới quan sát nói với VOA, dự án này có thể không tác động tới kơ tơlơi anai lĕ, kiăng ngă kiăm sang ông Tô Lâm kơ bruă mă công ty 1 triệu đô la kơ tơlơi ngă sang anai. Anŭn Tô Lâm ñu ƀuh hơdră anai lĕ kiăng mŭt tơma anai yơh, kơ tơlơi ñu hŏk kơdŏk tăm yơh kiăng ñu quyết čô kiăng lui hĭ đảng Cộng sản. Anŭn tơlơi ta ƀuh yua hơget lĕ ñu rŭng ñu huĭ pơmă kơ Mi. Anŭn kơnơ̆ng ñu pơhiăp đôč Mi lĕ Tổng thống Donald Trump lĕ ƀu djơ̆ tơlơi ñu kiăng plư lu wơ̆t ôh. Anŭn Trump hlâo ñu kiăng ñu tuh ngăn ñu ƀơi anih lŏn čar Việt Nam lĕ kiăm sang ông Tô Lâm. Hiư̆m pă, brơi Việt Nam thực thi kơ bộ luật thế giới, kơ luật kơ nhân quyền, mơ̆ng anŭn lĕ luật kơ tơlơi kinh tế thị trường. Yua anŭn Mi lĕ ñu nao, chiến lược Mi ñu nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ñu kiăng čih tui ñu ruă ruê lĕ ƀu dưi mă mơnơ̆ng mơnuă sản xuất mơ̆ng anih, mă dram gơnam Trung Quốc lĕ bia sản xuất ƀơi anih čar Việt Nam ôh. Lĕ dah thậm chí ñu yua mă Việt Nam ñu sĭ kơ čar ñu. Hơnai lĕ kẻ thù kơ tơlơi Mi lĕ jing Trung Quốc. Anŭn anai ñu đĭ bruă anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh kơ tơlơi kiăng čih hĭ kơ tơlơi kông ngăn ƀu năng ôh yua ƀơi anih čar Mi, Yuan pia hàng giả anŭn. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh anai ƀơi, ta ƀuh tơlơi hơdră anai kơ tơlơi ñu mă bruă anai hiư̆m pă. Anŭn ană ƀuôn sang Yuan ră anai ñu rŭng pơmă. Trong nội bộ đảng kơ ñu. Anŭn tui Tô Lâm ñu dah đĭ ñu tuyên bố kơ tơlơi kiăm kơ hrơi Tết Nguyên đán anăp anai, tơ ñu pơdah hlâo dih lĕ ñu kơčưm mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Ñu kiăng lui hĭ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, kơ tơlơi ñu lui phưi hĭ lĕ brơi wê sơnŏk đôč. Ƀu hmâo xã, kiăng huyện, tỉnh đôč, xã ƀu hmâo. Pơ ƀing mơnuih công chức nhà nước tŭm pluh thŭn anai laih, ñu juăt hơdip kơ tơlơi công an, amăng tơbiă công xã, amăng ủy ban anai. Anŭn kah kơ hmâo prăk plĕ. Pơ ñu kiăng čưh hĭ ƀu dưi ƀu anŭn ƀu hmâo ngành, ƀu hmâo či rốt prăk kơ ƀu anŭn tah, kơnơ̆ng rốt mă huyện, tỉnh, trung ương. Pơ ñu ngă anai pă, anŭn yơh hơnai ƀing trong nội bộ đảng kơ ñu rŭng tăm yơh. Lơh trŏ lơ̆m dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă, trŏ lơ̆m lĕ ñu lĕ kiăng phưi hĭ đảng cộng sản, nao đòi đa đảng đa nguyên. Anŭn kah ñu dưi mŭt kơ luật kơ ñu yua chiến lược kinh tế và chính trị. Kơ tơlơi ñu trŭm tŭ hăng čar Mi. Kơ tơlơi thảo luận anai, kơ tơlơi sĭ mlĕ công an. Anŭn tơlơi mơnuih ră anai hiư̆m pă lĕ, ka ƀu lĕ ôh, mơnuih người dân thường ră anai, kơ tơlơi hil mơ̆, kơ hơdră tơlơi ngă, hơdră phrâo anai. Lĕ trong nội bộ kơ đảng kơ ñu pô lĕ anai rŭng mơ̆, kơ tơlơi bruă mă, ung tơlơi yua dah Mi chấp thuận ñu tŭ ư kơ čar Mi lĕ kiăng čưh hĭ đảng, lĕ tơl kiăng hmâo tơlơi keh kăl rơpian mơnuih. Anŭn yơh lơ̆m lĕ ñu yua quyền kơ ñu pô, tơl ƀu hmâo yua quyền trong nội bộ đảng kơ ñu ôh. Ñu tŭ quyền kơ ñu pô mơ̆n ƀă. Leh dơ̆ng kơ tơlơi hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp, tui mơi kơ sem lăng, ră anai lĕ Yuan lĕ ƀu hmâo čăp ôh. Ƀôdah rơngiao Tết, ƀôdah trong tŭm hrơi dơ̆ng truh Tết leh. Hiư̆m pă ñu chiến lược kơ ană ƀôn sang ñu ứng xử hăng trong nội bộ đảng, lĕ ứng xử hăng mơnuih ƀôn lŏn ala, mơnuih ñu yua dân thường anŭn. Hơnai ană ƀôn sang hơnai rŭng pơmă, đĭ rơdêh rŭng kơ rơdêh mơ̆n. Rơbat hyu rŭng rơbat hyu mơ̆n. Tŭ gum gôp rŭng kơ tơlơi gum gôp. Hơnai ih rŭ ƀuh hơnai, ƀu djơ̆ rơdră tơlơi ôh mơtrŭn rơ ñu hiu mă rơdêh anai dih anŭn. Ñu tơlơi kơnơ̆ng ñu pơhiăp ƀôdah ñu ngă rơdêh đôč. Samơ̆ ră anai ñu thậm chí ñu lợi dụng quyền anai yơh. Kơ tơlơi kiăng arăng hil kơ lơ̆m tăm hiư̆m pă mă lŏn ala ană ƀôn sang. Tăp năng mŭt amăng sang mă wơ̆t prăk kơ. Anŭn ñu ngă ană ƀôn sang Dega tơ anai. Lu mơnuih djăp anih djăp kwar hơnai. Anŭn mơ̆ kĕ kơ ñu trong nội bộ đảng hiư̆m pă. Tơdah trong nội bộ ñu đôč, ñu ngă mă đôč, ñu hil kơ lơ̆m ƀu dưi ƀuh ñu mă lợi lòng dân. Ƀôdah ñu sŭk, ñu sruh pran jua mơnuih ƀôn sang mă rơdêh. Rơdêh ƀu hmâo đuaĭ ñu mă mơ̆n. Rơdêh dŏ dŏng ñu mă mơ̆n. Djăp rơdêh dŏ ñu mă sa đôč. Lĕ mơnuih dŏ tŭ kơ jơnum ƀôdah dŏ ƀu hmâo thông qua tơ ñu, ñu mă mơ̆n. Mă ƀu djơ̆ mă mơnuih, mă wơ̆t prăk hlâo tăm. Tui kơ anih tỉnh Pleiku. Gah plei Bua, lĕ gah plei Pang hmâo. Ñu ngă tơ. Anŭn kơ lĕ, tơdah ană ƀôn sang thắc mắc, ană ƀôn sang lĕ, kơ lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ tơlơi anŭn hơdră, hơdră tơlơi ngă. Anŭn yơh mơ̆ng anŭn tơdah ƀing ñu trŭn hơdră tơlơi ur, ƀing ñu trŭn ƀu đang ur, lĕ mơnuih ƀôn sang čah mơ̆ tui, ur tui ñu. Anŭn lĕ mơnuih ană ƀôn sang Dega ta brơi răng, kơ abih bang bruă ră anai. Mơneč tơlơi lĕ kơ ñu trŭn kơ lĕ mă rơdêh, kơ kâo rơdêh anet rơdêh prŏng ñu đóng thuế găp 10 triệu, samơ̆ ñu mă 20 triệu ñu mă ih ƀuh. Lĕ rơdêh hơtai ñu mă thu trăng tăm yơh. Pap ñu ƀuh. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơdah ta ƀu hmâo pơñen ôh, ta ƀuh ôh, kơ klă yơh Yuan anai ñu rơdră tơlơi ƀu djơ̆. Tơlơi anai mơ̆ kĕ kơ ñu mơneč ñu kiăng glưh kơ đảng cộng sản đôč. Pơ mơnuih người ta lĕ trong nội bộ chính quyền kơ ñu, trong nội bộ kơ ñu hiư̆m pă, ñu kiăng tui giữ đảng. Giữ đảng kah ñu hmâo ƀơ̆ng prăk blan. Lĕ giữ xã, giữ huyện, giữ tỉnh kah ñu hmâo ƀơ̆ng prăk blan. Pơ tui hơdră kơ tơlơi ñu kiăng glưh kơ ƀu kiăng yua tah ủy ban. Ƀu hmâo yua tah xã. Ñu kiăng yua mă huyện, tỉnh, lĕ trung ương. Tơm anŭn yơh ñu kiăng yua. Pơ mơ̆ng anŭn lĕ tơm thiệt hại kơ mơnuih ƀing tơm mă bruă anai ñu lui abih yơh. Ñu yua tơm dŏ kơ cách mạng, tơm rơnŭk ñu yua tơm mă bruă đa chủ tịch anai, đa trưởng công an anai, thôn anai, ủy ban anai, tui wa xã ñu lui abih yơh. Ñu čŏ ruah tơm ƀing mơnuih dŏ djă akŏ phŭn phŭn đôč. Anŭn hơnai ta ƀuh ta sem lăng ră anai ƀuh mơ̆ng rơnŭk rơnua kơ đảng cộng sản Việt Nam. Anŭn mơ̆ng anai kơmơi bơni abih bang ƀing ƀôn sang Jrai New Free čih tơlơi yit lĕ. Mơ̆ng mơnit mông ta mơ̆ng ta đĭ kơ tơlơi tŭm klŭm ră ruai ră anai. Bơni ƀôn sang khăp sĭ khăp ing sem lăng.